Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore sahabat herbal semuanya. Seperti biasa kami akan menawarkan dan menyampaikan produk kami, yaitu Gura Al-Afiat herbal untuk baru, kemasan baru. Adapun komposisinya yaitu madu, propolis, royal jelly, habatus sauda, dan ekstrak herbal lainnya. Dan ukuran Gura Al-Afiat ini adalah isi bersih 125 ml dan sudah ada izin dari POM TR dengan nomor 153688701 dan juga serta ada sertifikat MUI dengan nomor 1214000480119. Gura Al-Afiat herbal untuk batuk. Perhatian, tidak cocok untuk penderita diare. Dan bagusnya simpan pada suhu di bawah 30 derajat Celcius dan kering terlindung dari cahaya sinar matahari. Adapun khasiat dan kegunaannya yaitu membantu meredakan batuk dan membantu melegakan tenggorokan. Dengan aturan pakai 3 kali sehari, 2-3 sendok makan. Bagusnya kocok dahulu sebelum diminum. Dan Gura Al-Afiat ini diproduksi oleh CV Al-Afiat Sehat Alami, Magelang, Indonesia. Kemasan kardus bersegel hologram dan dominasi warna putih dan hijau. Sekian dari kami, semoga bermanfaat untuk sahabat-sahabat herbal semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.